Beaucoup ont désiré être là cet après-midi. Amewo di bena yewo hã yewoanɔe wòtrɔ ya. Néanmoins, ils ne sont plus comptés parmi les vivants. Vɔ nublanuitɔea, womegakle wo le agbagbeawo dome. Et si nous, nous sommes comptés parmi les vivants, Nenye be míawo gale mía xlẽm le agbagbeawo dome la, nous n'avons pas d'autre mot à dire que remercier le Seigneur pour notre vie. Enya ɖeke mele mía si míagblɔ na Yehowa alo akpedada koe míagblɔ. Nous n'avons pas de mots à dire au Seigneur. Seulement, Seigneur, merci pour tout ce que tu fais. Enya ɖeke mele mía si míagblɔ kɔ wu be akpe na Yesu le dɔ siwo nèwɔ ta o. Sans Dieu, nous ne serons pas là à cette émission. Mawu manɔ me la, mí mate ŋu anɔ émission ya me o. Si Jésus n'était pas là et qui a veillé sur nous en nous encourageant, en nous fortifiant, nous ne serons pas là cet après-midi. Nenye be Yesu meli eye wòle ŋusẽ dom mí hele enu hele mía dom ɖe dzi wɔ, mí mate ŋu anɔ teƒe ya le wotrɔ ya o. Alors nous voudrons profiter de cette occasion Eya ta míedi be míawɔ mɔnukpɔkpɔ ya pour remercier tout un chacun de vous, bena míada akpe na mia dometɔ ɖeka ɖe sia ɖe. En commençant par les autorités de la radio Míadze gɔme tso radio dzikpɔlawo dzi et en descendant peu à peu parmi le peuple qui nous entend, quelle que soit la préfecture dans laquelle se trouve le peuple. Eye míaɖiɖi vi ɖe vi ɖe míage ɖe préfecture eyi ke me mí le eye wo ke le mía ŋkɔ sem. Alléluia. Amen. Et nous pensons que l'Éternel nous fera du bien cette année. Eye míebui bena Yehowa awɔ nu nyuiwo na mí le ƒe ya me. Parce que c'est un Dieu qui est un Dieu d'amour. Egɔme nye be Mawu lɔlɔ ƒe Mawue wònye. Et à cause de cet amour, il nous fera du bien. Le lɔlɔ sia ta la, ela wɔ nyuie na mí. Alors, sans trop tarder, nous allons rentrer dans l'Écriture. Eya ta mí matsi megbe oa, míage ɖe ŋɔŋlɔ me. Nous allons prendre 1 Timothée chapitre 2, le premier verset au deuxième verset. Eya ta míaxlẽ Timoteo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui gbãtɔ va se ɖe evelia. Nous lisons cela en français et ensuite nous écoutons la lecture en hébreu. 1 Timothée 2, le verset 1 à 2. Avant tout, je recommande ceci. Il faut faire des demandes à Dieu, le prier, le supplier et le remercier pour tous les êtres humains. Il faut prier pour tous ceux qui nous gouvernent et pour toutes les autorités. Alors, nous pourrons mener une vie calme et très tranquille en étant fidèles à Dieu et en nous conduisant bien. Amen. Amen. Nous écoutons la lecture en hébreu maintenant. Azɔ mele nu xlɔ̃m le nuwo katã ŋgɔ be woawɔ kukuɖeɖewo, gbedodoɖawo, nyaxɔɖeametawo, akpedadawo le amewo katã ta, le fiawo kple ame siwo katã ɖu amegãwo la ta, bene míanɔ anyi kpoo le ŋutifafa me le Mawu vɔvɔ̃ kple nu si dia bubu katã la me. Amen. Nous écoutons également un autre verset dans le livre de Nombre chapitre 10, le verset 10e. La lecture en français d'abord et ensuite en hébreu. Nombre 10, le verset 10. Dans votre pays, quand vous partirez combattre les ennemis qui vous attaquent, Nombre 10. Je lis dans 8 secondes. Nombre 10, le verset 10. Dans vos jours de joie, dans vos fêtes et à vos nouvelles lunes, vous sonnerez des trompettes en offrant vos holocaustes et vos sacrifices d'action de grâce. Et elles vous mettront en souvenir devant votre Dieu. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Amen. Si nous prêtons attention à ces deux versets que nous avons lus tout à l'heure, Nenye be míeɖo to le nu sia enu ame eve si míexlẽ fifia la ŋutia, que ce soit dans l'Ancien Testament, que ce soit dans le Nouveau Testament, nenye be le nubabla xoxo alo nubabla yeyea mea, Dieu recommande que au début de chaque année, Mawu le gbɔgblɔ na mí bena le eƒe sia ƒe ƒe gɔmedzedze, quand nous sommes en train de fêter et de célébrer la joie d'être encore parmi les vivants, nenye be míele azã ɖum alo míele dzidzɔ kpɔm bena míegale agbea, Dieu dit que le peuple doit se rappeler à son souvenir. Mawu le gbɔgblɔ bena dukɔ ɖo la ɖo ŋku yeƒe nuwo dzi. Alléluia. Amen. Dieu veut qu'on se mette à pas faire des actions de grâce en sa faveur. Mawu bena di be míawɔ akpedavɔsa le yeƒe amenuveve nu. En sonnant des trompettes et en chantant des hymnes pour Dieu. Míaku kpẽ eye míado glo na Mawu. Alléluia. Et Amen. quand nous allons nous mettre à donner des actions de grâce, à chanter pour Dieu, Dieu va se rappeler de ce pays-là. Eye be nenye be míele akpedaha dzim eye míele kpewo kuma, Mawu la ɖo ŋku eƒe dukɔ dzi. Et notre cher apôtre également vient nous donner cette recommandation qu'il exhorte avant toute chose. Eya ta apostolo ya ele nyanya ya nam bena le nu sia nu ŋkɔ la míɖo la wɔ nene ƒe nu yɔ. Nous sommes à notre première émission de l'heure de la rédemption que vous suivez tous les vendredis. Eya ta egbe míele míaƒe akpe blavɔtɔ ƒe efe keke ɖe ameta ƒe ɣeyiɣi gbãtɔ me. Et il nous appartient, avant d'entrer dans le thème de cette année, de remercier le Seigneur, de dire merci au Seigneur pour la vie des autorités. Eya ta edi míadzi bena hafi míage ɖe míaƒe eƒea ƒe tanya me la, ele be míada akpe le edunyagblɔlawo ƒe agbe ta. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ me. il n'y a pas d'autorité qui ne soit pas établie par Dieu lui-même. Edutakpɔla aɖeke meli si ke Mawu meɖoe anyi o. Quand il y a une autorité, ça veut dire que c'est Dieu lui-même qui a établi cela. Eya ta nenye be dutakpɔla le la, Mawu ŋutɔe ɖo eya ma. Nous ne pouvons pas dire que nous obéissons à la parole de Dieu et négliger ce que Dieu recommande de faire. Eye mi mate gblɔ bena míele to ɖo Mawu ƒe gbe ta, míagbe nu si ke Mawu bia tso mía si be míawɔ o. Dieu demande, Mawu bia be, avant toute chose, be le nu sia nu ŋkɔ la, qu'on élève des prières en faveur de ceux qui nous gouvernent. míado gbe ɖa le ame siwo ke le edukɔa kplɔm la ta. Parce que quand nous prions pour eux, nous prions pour nous-mêmes et nous allons vaquer à nos occupations étant en paix. Eya ta nenye be míele gbe dom ɖa le wo ta eye míele nya xɔm ɖe akɔ la, míele míawo ŋutɔ míele gbe dom ɖa le míawo ŋutɔ mía ɖokuiwo ta bena míanɔ ŋutifafa me. Alléluia. Amen. Nous nous rappelons qu'il n'y a pas longtemps, il y avait une maladie Covid et on ne pouvait pas vaquer à nos occupations. Eye mía ɖokui be le madzidzi me va yi la, mí dɔléle aɖe va woyɔ be COVID-19 eye ke wɔe bena mi mete ŋu wɔ míaƒe nuwo o. Mais si Dieu nous a fait la grâce, en 2022, on n'a pas eu de problème, on a vaqué à nos occupations et on a fêté pour rentrer en 2023. Pourquoi ne pas remercier le Seigneur pour la vie des autorités? Eye nenye be Mawu wɔ amenuvedɔ na mí bena ƒe 2022 mea, womete ga egbe míaƒe subɔsubɔwo ye míete wɔ míaƒe subɔsubɔ ye míege ɖe ƒe 2023 mea, nu ka ta mi ma da akpe le dukplɔlawo ƒe agbe ta o? Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ me. il n'y a pas d'autorité qui ne soit point établie par Dieu lui-même. Edukplɔla aɖeke meli si ke Mawu ŋutɔ meɖoe o. Alors toi et moi, nous devons prier. Eya ta nye kpakple mi ɖo la do gbe ɖa. Nous devons prier, demander à Dieu que la vie de ces autorités soit favorable à ses yeux. Eya ta mi ɖo la do gbe ɖa na Mawu bena dukplɔlawo ƒe agbea ne woanye agbe nyuie le eya ma Mawu ƒe ŋkume. Bien-aimés, quand nous parlons des autorités, nous parlons du premier responsable du pays Togo, nous parlons du président de la République, nous parlons également de la première ministre, du chef de gouvernement, et nous parlons de ceux qui sont à l'Assemblée nationale. Nenye be míele enu ƒom ku ɖe dukplɔlawo ŋuti la, míele nu ƒom ku ɖe président de l'Assemblée, président ŋuti, míele nu ƒom ku ɖe députéwo. Mi le nu ƒo ku ɖe ministawo ŋuti. Bien-aimés dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃wo le Même les Aƒetɔ me. directeurs qui sont dans les préfectures, les chefs de préfecture, nous prions le Seigneur pour qu'il leur fasse du bien. Amen, amen. Eye kple ame ee ame siwo katã le préfecture takpɔ kple ame siwo katã le préfecture akplɔ ma, míado gbe ɖa le wo ta bena Mawu ne wòawɔ nyuie na wo. Bien-aimés dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ me. Si tu ne pries pas pour eux, tu te fais du mal toi-même. Nenye be mèdona gbe ɖa le wo ta o la, nèle nu gbegblẽ wɔm le wò tɔ ɖokuiwò Parce ŋu. que après tout, ce sont des hommes comme toi et moi. Egɔme nye bena woawo hã wonye agbetɔ abe nye kpakple wò ene. Ils ont besoin de nos soutiens spirituels, ils ont besoin de nous également pour pouvoir mettre à jour ce que Dieu leur a donné comme responsabilité. Eya ta wohiã nye kpakple woƒe kpekpeɖeŋu bena míakpe ɖe wo ŋuti bena woate ŋu awɔ edɔ si ke Mawu de asi na wo. Et pour cela, nous devons prier Dieu pour qu'il leur donne de l'intelligence, de la sagesse, etc. Eya ta míeɖo ado gbe ɖa na Mawu be abia be nena wo nunya, sidzedze kple gɔmesese kple bubuawo. Nous allons écouter le livre de Ephésiens chapitre 1, le verset 16e et 17e. Ephésiens chapitre 1, versets 16 et 17. Nous écoutons en français d'abord. Ephésiens le chapitre 1, verset 16 à 17. Je dis vos noms quand je prie. Et sans cesse, je remercie Dieu à cause de vous. Je demande au Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père rempli de gloire, de vous donner la sagesse. Amen. Amen. Vous voyez, l'apôtre Paul dit que lorsqu'il fait des prières à Dieu, il mentionne le nom des autorités. Míakpɔe be esi apostolo Paul le gbɔgblɔ bena nenye be yele gbe dom ɖe ɖa la, yeyɔna dukplɔlawo ƒe ŋkɔwo. Pourquoi il le fait? Parce que il faut que ces gens-là reçoivent la sagesse divine et de la connaissance en ce qui concerne Dieu pour pouvoir faire la volonté de Dieu. Nu ka ta wòwɔna ya ɖo? Ewɔnɛ bena nene ƒe ame yawo la, woaɖo Mawu ƒe gɔmesese bena woate ŋu awɔ edɔa. Ils ont besoin de la sagesse divine. Wohiã enu gɔmesese nyuitɔ. Alléluia. Amen. Sagesse, c'est-à-dire. Alléluia. Amen. Ils ont besoin de cela. Wohiã dziƒo ƒe nunya. Ils ont le vouloir de faire des choses. Ehiã be woawɔ enu nanewo. Ils se sont donnés pour travailler pour ce peuple. Wotsɔ wo ɖokui ɖo anyi be woawɔ dɔ na dukɔa. Mais si on ne prie pas en leur faveur, Nenye be mi mele egbe dom ɖa le wo ta si oa, on n'intercède pas en leur faveur, ne mi mele nya xɔm ɖe akɔ na wo oa, malgré leur volonté de travailler pour ce pays, ils ne peuvent pas le faire parce qu'il y aura des forces qui vont contrecarrer leurs projets. Mega woƒe ŋusẽwo oa, be ŋusẽ si ke woazã be yewoawɔ dɔ na dukɔwo oa, ŋusẽ bubuwo anɔ fu ɖem na wo. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ nous me. devons prier maintenant. Míeɖo la do gbe Et ɖa. nous devons intercéder pour eux. Míeɖo la xɔ nya ɖe akɔ Nous na wo. devons prier pour que le Seigneur leur permette d'entrer dans la connaissance de Dieu lui-même. Amen. Eye míeɖo la do gbe ɖa bena Aƒetɔ ŋutɔ nekplɔ wo bena woate ŋu age ɖe Mawu La nyanya me. première des choses, c'est demander au Seigneur de leur accorder de l'intelligence. Enu tutu gbãtɔ míabia Mawu nye be míabia wo be ne wòana wo nunya. La deuxième chose, c'est de prier au Seigneur pour qu'il leur accorde la sagesse et la connaissance. Eye enu evelia nye bena míabia bena Mawu nena wo dziƒo nunya kple woadze sii. Alléluia. Amen. Quand tu connais Dieu, Nenye be nènya Mawua, la tâche est plus aisée de pouvoir supporter. Agba kɔkɔ nɔna wo dzoe na me. Parce que avoir une charge en ce qui concerne des responsabilités, ce n'est pas facile. Nenye be nakɔ agba si ke wòtɔ nakɔ le ɖokuiwò sia menɔna bɔbɔe ɖo. Supposons qu'un père de famille avec ses enfants, ce n'est pas facile à ce père de pouvoir vaquer facilement et avoir la paix dans sa propre maison. Míakpɔe ko be nabe enye vitɔ ɖe ɖo via woame ade eya ɖeka ƒe nu ŋute mate ŋu akɔ viawo ƒe nunya bena wòakpɔ ŋuti akɔ ale Maintenant, ƒe on ne parle pas de 6, mais on parle de plus de 3-4 millions de personnes. Vous voyez comment cela devient une pesanteur sur la personne qui prend cela en charge. Míakpɔa nu megale ƒo nu ku ɖe evi ade ŋuti o. Ame aɖe si ke ɖo ame akpe miliɔnwo ɖe míaƒe agbawo mate ŋu nɔ wo dzoe ne eya amea be kɔkɔ. Malgré leur disponibilité, si nous ne prions pas pour eux, nous n'intercédons pas, nous ne demandons pas à Dieu de leur donner le pouvoir et le faire, ils ne vont pas arriver. Meka ɖoƒe yi ke le woa si wa nenye be mi medo gbe ɖa le wo ta hexɔ nya ɖe akɔ na wo wa womate ŋu awɔ nu si woate ŋu awɔ. Bien-aimés dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃wo le Soit moi, Aƒetɔ nous me. allons élever la voix. Eya ta nye akɔ míakɔ míaƒe Nous allons gbe commencer yi dzi. par prier. D'abord, nous allons remercier le Seigneur pour la vie du président de la République. Élève la voix, tu pries maintenant. Míakɔ míaƒe gbewo dzi míado gbe ɖa ɖe Élève la voix, tu dukplɔla pries. ƒe Élève la agbe voix, tu ta. pries. Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Míedo gbe ɖa ɖe Togo dukplɔla ƒe agbe ta. Papa míebia wò tso ya bena nàdzi akɔ amenuveve blibo kɔ ɖɔ na eya ma. Papa na nunya sidzedze kple gɔmesese ne wòasu ya ma si bena wòate ŋu akplɔ dukɔ ya, wòakplɔ dukɔ ya le wò Mawu vɔvɔ̃ me, le wò Mawu ƒe lɔlɔ̃ me. Eya ta papa míedo gbe ɖa wò dukɔ ya bena wò asiɖeke nege ɖe ya ma ƒe agbe me. Wò bia bena ewò akplɔ ya Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Nous allons également prier pour la première ministre, le chef de gouvernement, parce que, et ainsi que pour les ministres, parce que s'il y a quelque chose qui ne cloche pas bien dans leur entourage, ils n'auront pas la quiétude, ils n'auront pas la paix du cœur pour pouvoir travailler comme cela se doit. Alors nous allons prier pour le chef de gouvernement ainsi que pour ses ministres. Élevons la voix et prions maintenant. Que Dieu puisse se souvenir d'eux, que Dieu puisse leur faire du bien, que le Seigneur puisse les protéger. Élève la voix et prie maintenant. Au nom de Jésus, nous avons prié. L'apôtre Paul disait de donner la connaissance et la révélation de sa parole. Apostolo Paulo gblɔ bena wonena yi ƒe wonena enya kple sidzedze. La révélation de Dieu. Ɖeɖefia enya ƒe ɖeɖefia. Alléluia, ça veut dire que de leur donner la directive. Eya gɔme nye bena woana woata mɔ na wo. Alléluia. Donc nous allons demander au Seigneur que durant 2023, que le Seigneur puisse donner la directive au chef de l'État, au chef du gouvernement, ainsi que ses ministres, pour que nous puissions vaquer comme cela se doit et que la vie soit moins chère, soit moins chère cette année plus que l'année dernière. Élevons la voix, prions maintenant. Papa mi gba le do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Eye ewɔ Mawu yi ke nana ɖeɖefia na wò nya hena mɔtata ɖe. Míebiɔ be mɔtata ya nesu dukplɔlawo kpakple be ŋutimewo, dɔwɔlawo, dɔtsɔlawo katã yi nekpe ɖe ŋutɔ ne le edɔ ya mea, be nawo mɔtata le eƒe ya me bena eƒe akpe 20 vɔ ya la ɖe nu sia nu lanɔ hodzoe na dumeviwo katã eye nu sia nu yi ke dumeviwo nawɔ la, woa agavo akpɔ dzidzɔ le eme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye Mawu yi ke dana mɔ, da mɔ nɔ hena edua be dedenɔnɔ, da mɔ nɔ hena edua be ŋutiafa, da mɔ nɔ edua nɔ edua me vinɔlawo katã be woate akpɔ dzidzɔ eye woate akpɔ dzidzɔ be yewo le Togo nyigba dzi eye woate ase le be Mawu le woaƒe aseyetsotso ya me la Mawu be ŋutikɔkɔe la gaɖu ɖe du ya dzi le yeƒe ame ƒe agbɔsɔsɔ ya me. Míedo gbe ya ɖa, míebia wò mɔtata be ɖeɖefia ya na wo le xewo katã me le Ɖela Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔa dzi elabe wòe wɔ ɖe ye wòde na dziwo le Yesu ƒe ŋkɔ me míegado gbe ɖa. Amen. Alors nous allons prier maintenant pour que Dieu nous accorde sa faveur. Nous avons besoin de la faveur divine. Personne n'est juste, personne ne peut dire que lui, il est sans faute. Mais nous avons besoin de la faveur. Et c'est cette faveur qui va nous distinguer par rapport aux autres peuples. Et cette année encore, on va dire que le pays Togo est un pays, une terre d'asile où il fait bon vivre de vivre. Élevons la voix, demandons la faveur divine maintenant. Oh, Ɖela Yesu míegale va le wò ŋkɔ ya dzi eye gbale biɔ wò amenuveve tɔxɛ ɖe Togo ƒe dua dzi. Amenuveve ya yi ke le ŋkɔ ɖe Togo ƒe anyigba dzia, míebiɔ amenuveve abe zɔɖeɖe ɖe míaƒe agbewo me. Fi sia fi ke Togoviwo le o, amenuveve wa ne ɖu dukɔ ɖe woa dzi eye Togo be liƒo sia liƒowo fi sia fi ke wole o, edze sia dewo katã dzi oa, na bena teƒewo nenye yayra nyigbawo, nenye nu sia ƒe. anyigbawo be nye dzidzɔkpɔkpɔ ƒe anyigbawo be ame yiwo nato le Benin me, le Ghana me, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, woava ge ɖe Togo ƒe anyigba dzia, woagblɔ be teƒe yae nye teƒe nyuitɔ gake mava trɔ Togo ƒe anyigba ne woawɔ ɖaseɖiɖi ƒe nɔƒe eye woanya be Mawu ƒe vɔvɔ̃ kple Mawu ƒe ŋutifafa esɔ gbɔ le eme. Ame ɖewo míebiɔ be agbɔsɔsɔ ɖe mía dzi nenɔ dukplɔlawo nenɔ dutɔnulɔlɔwo katã ƒe agbe dzi eye woanɔ dumeviwo katã dzi ale be ne míate ŋu anye ɖasefo na wò Kristo le Togo nyigba dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. Nous remercions le Seigneur pour cette première partie. Míeda akpe na Aƒetɔ le ɖoƒe gbãtɔ ya ta. Et sans trop tarder, nous allons laisser la parole au pasteur Timothée. Eya ta ne míeva he ɖe megbe oa, míakɔ gbea na pastor Il va nous Timothée. prendre dans les lamentations, dans les supplications pour que Dieu puisse se souvenir de nous comme cela se doit. Eya la kplɔ mí le kukuɖeɖe kpakple kokoƒoƒo me bena Mawu ne wòaɖo ŋku dukɔa dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Zi ɖeka ke mígbada akpe na eta eve tso kpukpui gbã yi ɖe evea me eye woŋlɔ ɖi le teƒe ma be mía aƒo koko ebe míado gbe ɖa vɔ le eme la be mía aƒo koko elabena kokoƒoƒoa enye nane yi ke ne le veve ɖe amen. Amen. Ya ta nye mi mahe ɖe megbe o hafi míava ado gbe na ame mamlɛ ɖewoa mía age ɖe kokoƒoƒoa me zi ɖeka kpata. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ya ta Hallelujah. Biblia gblɔ nam be Samuel la eƒona koko na Mawu ɖe Saul ƒe agbe ta. Menye naneke ta ale be Saul wòate ŋu awɔ dɔdeasi yi ke wotsɔ nɛ ye. Ya ta koko yi ke míetsɔ mídza ƒoa ye nye bena Togo be dua nu yiwo katã ye la nye Mawu be volonté, Mawu be lɔlɔ̃nua wòate ŋu ava eme le Togo be anyigba dzi. Ya ta mí maxe ɖe megbe mía ado gbe ɖa fifi dze kpata eye míaƒo koko na Mawu tutugbã le Togo be anyigba ta. Be ɖe sia ɖe yiwo katã ye nye vodada eye dukplɔla wɔ yewo dudɔnunɔla wɔ yewo, sɔdzamegãwo wɔ yewo, dumeviwo wɔ yewo, amegbetɔ kake ge le Togo me anyigba dzi ge le gbɔ, le ɖi afɔ le yi le gbɔ, le kekevi me yewoa, Mawu ne kpɔ nublanui ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe eye wòatsɔ míaƒe vodadawo ake mí le eʋe ya ƒe gɔmedzedzea me. Kɔ gbe dzi nado gbe ɖa kple mía le Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa, míele do gbe ɖa le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye míele ƒo koko nɔ le Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ ya dzi elabe wò ɖeka ye nye Mawu yi ke tsɔna kena. Eya ta míele do gbe ɖa ale eŋlɔe ɖi bena yele dzi ame ɖeka ƒe ko le gbagbãƒe. Eya ta míawoe ganye le wòtrɔ ya yi ke ye míemenye ame ɖeka o, vɔ míesɔ gbɔ míeva le wò ŋkɔ la me le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Ye míele bia wò nublanuikpɔkpɔ ɖe Togo dzi be wò Mawu ƒe asi sesẽ, wò Mawu ƒe ametakpɔkpɔ, wò Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ, wò Mawu ƒe dɔmenyonyo ya negba go ɖe Togo ƒe anyigba dzi, negba go ɖe nɔƒe sia nɔƒe. le Yesu ƒe ŋkɔ me, negbã go ɖe dutɔnɔla dzi tsɔ yeƒe vodadawo kee. Elabe woŋlɔe ɖi bena, ne míegblɔ be mímeda ƒu o la, ekema nyateƒe mele mía me o. Esi míenya nyateƒea ta míegava le amenuvevea me hele koko ya ƒom nɔ ɖe dukplɔla ƒe agbe ta, hele koko ƒom nɔ ɖe dudɔnɔla ƒe agbe ta, hele koko ƒom nɔ ɖe sɔdzamegãwo kple sɔdzaviwo katã ƒe agbe ta, míele ƒo koko nɔ ɖe Togoviwo katã ƒe agbe ta be woyiwo nye vodada míewɔ, mía eduyamenɔlawo eyiwo nye vodada míewɔa, àtsɔe atsɔ ke mí eye nàkpɔ nublanui na mí ale bena míma aganɔ gbegblẽ ɖeke me o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, elabe wò ɖeka ye ko wɔnɛ eye wò dena blibo le amenuveve wò ya ta ye míegale do gbe ɖa le la. Ele koko ƒo nɔ ɖe sɔdzamegãwo kple sɔdzaviwo katã ƒe agbe ta. Míele ƒo koko nɔ ɖe Togoviwo katã ƒe agbe ta be woyiwo nye vodada míewɔ. Mía eduyamenɔlawo eyiwo nye vodada míewɔa, àtsɔe atsɔ ke mí eye nàkpɔ nublanui na mí ale bena míma aganɔ gbegblẽ ɖeke me o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, elabe wò ɖeka ye ko wɔnɛ eye wò dena blibo le amenuveve wò ya ta ye míegale do gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ye míedo gbe ɖa le. Amen. Ye míagayi gbedodoɖa dzi agaƒo koko zi ɖeka ke kpata ɖe edu ɖe kpekpe yi ke ne le Togo be anyigba ya dzi, kɔƒe sia kɔƒe yiwo eye wole Togo be anyigba ya dzi eyi ke ye vɔ̃ɖi ɖe be yeaƒo go ɖe eme ye wòahe aɖukliɖuɖu ava na edu ya. Míaƒo koko ne papa be netsɔe tsɔ ke wo eye wonye woƒe vodadawo katã eye wonye woƒe afɔɖeɖewo. Meka leke o. Biblia gblɔ bena ame sia ame meɖi ame ɖeke to le eme o. Eganye ʋunɔ ye o, eganye akunyawɔla ye o, eɖo la nye be ne le agbea Mawu ye, menye be naneke ye o. Ya ta míawo mídza nɔ te ɖe eme aƒo koko na papa be ne wobe vodada ye la va ɖe mɔ be gbegblẽ naƒo go ɖe kɔƒe ɖe dzia ɖe, Mawu nekpɔ nublanui ne wòaɖe wo ɖa le woaƒe asiwo me kpata. Gbado gbe ɖa ku ne ma le Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖela Yesu, míele do gbe ɖa le Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔa dzi, eye míele ƒo koko nɔ fifi dze kpata ɖe kɔƒe sia kɔƒe yiwo katã le Togo be anyigba dzi be agbe ta, be yiwo katã ye nye woƒe vodadawo. Eye woanyɔ be afɔɖeɖe wo. Eye wòle va na be woava tsi vɔ̃ɖitɔ be asi me. Eye wòle va na be woava tsi vevesese ɖe me. Papa, ne wotsi vevesese mea, ekema Togo blibo katã le vevesese me. Eya ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, míele ƒo koko nɔ kpata hele biɔ Mawu be amenuveve be asia le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be nyɔ dɔme eye nàtsɔ woƒe vodada ke wo, ale bena mègaɖe mɔ be woatsi vɔ̃ɖitɔ be asi me o. Mègaɖe mɔ be woatsi xevi mɔtrelɔ be adogoɖoe me o, eye nàɖu dzi na wo le gowo katã me le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, elabe menye woaƒe ŋusẽ alo kalẽ ye o. Ya ta míele koko ya ƒom nɔ hele do wò amenuveve ya ƒe agbasɔsɔ ya ɖe woaƒe agbe dzi ɖe kɔƒe sia kɔƒewo, eye woanyi gbegblẽ la be yeado ɖe woa dzi, eye ahe wo ade gbegblẽ mea. Míebia wò nublanuikpɔkpɔ, míebia wò tsɔtsɔke ɖe gowo katã me be nànyɔ dɔme eye nàkpɔ nublanui na wo katã, elabe wò ɖeka ye koe ate ŋu awɔe eye wòade blibo. Míebia esia ɖeka pɛ ko to mía Aƒetɔ Yesu Kristo ɖeka pɛ ko ƒe ŋkɔ ya dzi eye míegado gbe ɖa le. Amen. Eye mi la gayi gbedodoɖa dzi zi ɖeka ke míaƒo koko na Mawu ɖe hame yi ke ne le Togo ƒe agbe ta. Aleluya. Míaƒo koko na Papa be yeƒe amenuveve ya ne kɔ va hame Kristo be hamea katã. Fi sia fi yi ke wole le Togo be territoire dzi o, Mawu ne kpɔ nublanui eye wòanyɔ dɔme na mí be edɔ ye nye mía tɔ le Togo be anyigba dzi. Elabe menye nu do go ɖe nu tae míva le Togo be anyigba dzi o. Vɔ dɔdeasi ɖe ka míawo hã le Togo ƒe anyigba dzie. Ya ta ne kpɔ nublanui na hameawo katã, eye wole kɔƒe me yoo, eye wole teƒe sia teƒe yooa, Mawu be nublanuikpɔkpɔ kple be tsɔtsɔkea ne gbã go ɖe woa dzi. Gado gbe ɖa ko nenema le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖela Yesu, míele do gbe ya ɖa le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ya me, eye míele gbalẽ bia wò nublanuikpɔkpɔ ɖe wò hamea ta le Togo ƒe anyigba dzi. Elabe wò ɖeka ye tsɔna kena ye wodena blibo. Yata Kristo be hamea míele do gbea ɖa hele bia wò nublanuikpɔkpɔ, hele bia wò Mawu ƒe amenuveve be asisea be neva ɖe ɖe go kpata le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Eye wòe nye Mawu, eya yi ke ye kpɔna me ta, eya yi ke xɔna na me, eya yi ke tsɔna kena. Tsɔ wo tsɔ ke mí le go katã me, eye nàve mía nu le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me, ale be nu sia nu yiwo katã eye nye dɔdeasi, eya ye ka hameawo be míate awɔe ŋuti nu akɔ, elabe wò tameɖoɖo tae nèva ɖo míawo hã ɖe anyigbea dzi le Togo be anyigbea dzi, ale be Mawu be lɔlɔ̃nu ne wòate ava eme le go katã me ye. Eya ta le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ mea, kpɔ nublanui na mí eye nàve mía nu, ale be míate awɔ dɔdeasi ya tɔxɛ ɖe hena wò ŋutikɔkɔe. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ye míegado gbe ɖa le. Amen. Le Hébreux 5 verset 7 woŋlɔ ɖi bena, C'est lui qui dans les jours de sa chair ayant présenté avec de grands cris et avec larmes des prières et des supplications à celui qui pouvait le sauver de la mort et ayant été exaucé à cause de sa piété. Alléluia. Praise the Lord. Míagado gbe ɖa gaƒo koko na papa ɖe hamea ta tɔxɛ ɖe. Elabe ne eha lé be na nu yi nye kɔkɔenyenye da ɖea, ekema ame yi ke nate ŋu ɖe yi ke nye mía tɔ si le dziƒoa, ena ɖe ami bɔbɔe ɖe. Eye le ha ɖe me ta, le kɔƒe ɖe me ta, woate ŋu aɖe edua katã do ɖa le gbegblẽ me. Eya ta míagaƒo koko na papa fifi dze kpata be eya yi ke kplɔna yeƒe dukɔ le kɔkɔenyenye mea, eye tɔ be asi megato ɖe eme o, be ne kpɔ nublanui wòagaɖiɖi asi ɖe hame me, be hame wòate ŋu azɔ le kɔkɔenyenye be ɖoƒe ɖe le ƒea me. Do gbe ɖa ko nenema le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖela Yesu, míegale do gbe ɖa le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me, elabena nu sia nu yiwo katã míate awɔ ne mímewɔe le kɔkɔenyenye me o, Papa, ekema míate abe míele ɣli dom vɔ ne míele ɖiƒoƒo me, míatsi gbegblẽ me, míatsi ku be asi me. Eya ta le Yesu ƒe ŋkɔ me, míele ƒo koko ya nɔ be kpɔ nublanui ya he nàɖiɖi asiwò ɖe mía dome, ɖe be yeva bɔ be to ɖem o, ɖe be yebe to hã meku o, ne yease míaƒe ɣlidodo o. Eya ta le Yesu ƒe ŋkɔ mea, Asiwò nege ɖe eme na hameawo, eye nàkplɔ mí le kɔkɔenyenye me. Akplɔ mí le kɔkɔenyenye ƒe agbenɔnɔ me, ale be ɖoƒe yiwo míele, ekɔ yiwo me míele, kɔƒe yiwo me míele, edu yiwo me míele ɖa, ale be to mía dzi, to hamea dzia, woate aɖe duawo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ya ta míeƒo koko ya be ɖiɖi wò asi ya ɖe eme kpata, eye wò Mawu ƒe amenuveve kple wò ŋkɔ ŋuti ne wòakɔ le hameawo katã me hena togo ƒe nyigba ƒe ŋutikɔkɔe. Kpɔe be gadzi ne wòate aɖe ɖe go le mɔwo katã dzi le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ dzi ye míegado gbe ɖa le. Amen. Míagado gbe ɖa ke aƒo koko na Mawu ɖe fidelo hamevi yiwo le ha vovovowo katã me. Aleluya. Ɖe sia ɖe wonye wobe eto maɖomaɖo elabe woŋlɔe ɖi bena ɖe. Eye Mawu be ebe Mawu be yeava drɔ̃ ʋɔnu mí le nu yi míwɔna le bebeƒe. Egbea Kristotɔwo wɔna nu geɖe le bebeƒe yi ke kplɔla ŋutɔ hã menyana o. Eye kplɔla ɖewo hã le wɔm ɖe le bebeƒe yi ke ye hameviwo hã menyana o. Ke mídza ƒo koko na Mawu bena ne lé míaƒe dzi wòakplɔ mí va dzimetɔtrɔ gbɔ le ɣeyiɣi ƒe ya me. Do gbe ɖa ku nenema le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa mi gba le do gbe ɖa le ɖela Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Eye mi gba le ƒo koko nɔ le amenuveve ya me kpata. Be ɖe sia ɖe yiwo nye luʋɔwo katã le ha ɖewo me eye wonye kplɔlawo ƒe agbewo ɖe sia ɖe yiwo katã míewɔna le bebeƒewo eye womekɔ Mawu be ŋkɔ ŋuti o ya. Míele ƒo koko be ka asi mía ŋuti kpata eye nàkplɔ mí heva ɖoƒe ɖe eyi ke la nye dzimetɔtrɔ be ɖoƒe ale be nu yiwo míewɔna le bebeƒe la Míaɖe asi le wo ŋuti, ke boŋ eye míate ame wo la nanye wò Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Ya ta le wò trɔ ya kea, míele ɣli ya dom le amenuveve ya me hele kpɔ gbogbo nɔ be ɖiɖi asiwò ɖe me hena wò ame takpɔkpɔ, hena wò ame gbɔlɔlɔ le gowo katã me le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabe wò ɖekae ko wɔnɛ eye wò dena blibo be míatsɔ ŋutikɔkɔe ƒe bubu ana wò ɖeka pɛ hena dɔ nyuiwo be wɔwɔ ke le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ dzi. Eye míegado gbe ya ɖa le mase ame nu la. Biblia gblɔ bena ɖe ebe woadzra amewo ɖo hena dɔ nyuie be wɔwɔ. Aleluya. Ya ta mídza do gbe ɖe ɖe kplɔlawo be agbe ta. Be ame tɔxɛ ɖe ɖe ame yiwo le kɔƒewo me. Elabe afi ma ŋutɔ dɔa sesẽ le. Praise the Lord. Ya ta mídza biɔ míaƒo koko na Mawu be yebe asi nege ɖe woaƒe agbe me. Fi sia fi yi ke wole yewoa, Mawu nebla ali dzi na wo eye nu sia nu yi ke la nye be vodadawo wɔwɔa, elabe ŋutilã kple ʋu ye wonye, woada ƒu le go ɖo me. Ta Mawu nekpɔ nublanui na wo ye wòagatrɔ abla ali dzi na wo sesẽ ɖe be woagayi dɔa dzi sɔwoe ya. Gado gbe ya ɖa ku nenema le Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa mi gba le ƒo koko nɔ gaƒoƒo sia me ɖe wò ame tsɔtsɔ katã ƒe agbe ta le Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Eye míele do gbe ɖa le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ me be fi sia fi ke woabe si ami na wo le yewo, teƒe sia teƒe yewo papa, wò asi netsɔ woa dzi, tsɔ woabe vodadawo ke wo, eye wò Mawu ƒe ametakpɔkpɔ woagate ayi edzi. Nyɔ dɔme na wo eye nàkpɔ nublanui na wo, ale be nu sia nu yiwo katã ye woawɔ la, wò ŋkɔ ŋuti na woakɔ, eye wò fiaɖuƒe wòate aɖe ɖe go, eye nàbla ali dzi na wo kpakple wò nya kple wò ŋusẽ hena wò Mawu ƒe gãnyenye le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me ye míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Aleluya le míaƒe míanɔ Mama Rita ƒe agbe ta. Mɔmɔ kɔkɔe ada akpe na dugbayi dukɔwo katã eye tɔxɛ eme ye ɖeviwo. Mawu ne do ŋusẽ mi. Ye ŋutɔ ne li ke mi le ƒe ya me. Amenuvevea ne gba go ɖe mia dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Abe ale ye miele ese nenea, egbe nye zi gbãtɔ míegale go dom le eƒe ya me. Míeda akpe na Mawu le ta. Ke wòtrɔ ya abe ale yi Timoteo ƒe agbalẽa ɖi fia mí nenea, apostolo Paulo le yɔyɔ ne be le nuwo katã nu la, ele be míaɖe kuku na Mawu, ado gbe ɖa na Mawu, aƒo koko. Ke míagaxlẽ nane le Filipitɔwo ƒe agbalẽa me. Filipitɔwo ta ene kpukpui adelia. Míakpɔ le Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui adelia. Philippiens 4, le verset 6. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Amen. Amen. Biblia be alo apostolo Paulo gale nu xlẽm be míegavɔ̃ naneke o le nu sia nu alo nu nu katã me la, míkɔ míaƒe vevesese alo míaƒe nuwo katã na Mawu to gbedodoɖa kple kokoƒoƒowo me. Ke wòtrɔ ya ena be míado gbe ɖa aƒo koko na Mawu le nunɔlawo ƒe agbe ta. Elabena ne míege ɖe Biblia me, Jean 15 verset 16 gblɔ be menye miawoe tsiam o, ke nyee tsiam be miatse ku. Enya be nunɔla ɖe sia ɖe, ame sia ame ye se yɔyɔa ye wòge ɖe eme la, tiatia ɖe ye wòxɔ. Ke le eya ta apostolo Paul be mido gbe ɖa nye hã tanye abe amegbetɔwo la ŋutilã kple ʋu wonye. Ehiã be míado gbe ɖa ɖe wo ta, míaxɔ nya ɖe akɔ na wo, akpe ɖe wo ŋuti be dɔdeasi ye le wo si. Dɔdeasi ta Mawu yɔ wo la, ne wòate ŋu ava eme. Elabe le nuwo katã me la, míele alo nunɔlawo le abe gbetakpɔla na Mawu nene. Wonye ame yiwo dzie Mawu ato axɔ dukɔa ƒe nyawo eye yewo ke dzi Mawu ato ana ŋuɖoɖo dukɔa. Be míekpɔe be eye Israelviwo dzo yina la, Mose ame ye Mawu kɔ da ɖe ŋgɔ la, eye ƒoa nu kpakple Mawu. Ne woɖo kuxi me la, etia Mawu, eva bia Mawu, egblɔe na wo be wò dukɔ ƒe hiahiã nye ya eye Mawu ne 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 dɔ egbe Mawu nane réponse au retour. Donc egbe nunɔlawo la dɔdasi ya su mía si be ka míanye gbetakpɔla míate ɖe dukɔa ŋuti anya dukɔa ƒe ƒe kuxiwo ade leke míakɔe yi Mawu gbɔ. Míagaxlẽ nane le Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta eve. Míaxlẽ nane ke míage ɖe gbedodoɖa me. Philippiens 2. Oui, 19 au 21, au 20, au 21e. Philippiens 2, le verset 19 au 21e. Le verset 19, la Bible nous dit, J'espère dans le Seigneur Jésus vous envoyer bientôt Timothée, afin d'être encouragé moi-même en apprenant ce qui vous concerne. Car je n'ai personne ici qui partage mes sentiments pour prendre sincèrement à cœur votre situation. Tous, en effet, cherchant leur propre intérêt et non ceux de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ke ne míele tro nya ŋuti nyuie ɖa, apostolo Paulo enyae be ele na mí abe nunɔla be mía ate ɖe te ɖe dukɔ ŋuti, anya dukɔ ƒe vevewo ye míakɔe akɔ yi. Ebe ka ame sia alo nunɔla ge gbe ɖewo la, míaƒe profit personnel ko dzi míele. Dukɔa ƒe vevesesewo meganye mía tɔ o. Egbe leke mawɔ amewo la ɖɔ tsɔtsixɔ nye me. Leke fi kae mato aƒle ʋu gã, atso aƒe gã, vinyewo ayi suku gã. Ye ko nye nunɔlawo me préoccupation gbe. Woaŋlɔ be be dukɔwo ya be réellement pas souci dukɔa ƒe vevesese megaka nunɔlawo egbe o. Eya nye nublanui alo nu vodada ye míewɔ le Mawu dzi. Ke wòtrɔ ya míado gbe ɖa ɖe Mawu ƒe ame aɖe ta. Míakɔ gbe dzi abia Mawu le gaƒoƒo sia me be neve wo nu, neɖo ŋku wo dzi ye woanye ye woana be ɖe gbedeasi ƒe dɔ ye su wo si ta wova ɖo. Míkɔ gbe dzi mído gbe ɖa gaƒoƒo sia me. Míbia Mawu le gaƒoƒo sia me be neɖo ŋku dzi na nunɔla le gaƒoƒo sia me, nekpe ɖe nu gaƒoƒo sia me be ne wòate ŋu age ɖe dɔdeasi si ye nye gbeda gbetakpɔla la. Kɔ gbe dzi ado gbe ɖa gaƒoƒo sia me. Míele do gbe ɖa le Yesu Kristo Do gbe ɖa gaƒoƒo sia me. Eye fifidzɛ kpata míele biɔ fifidzɛ. Papa be wò yi ke ɖo na ŋku nu dzi. Egakɔ nunɔla Be be kple asi. réveil ma me mua, papa mi gava le ame ɖe be miado be wò hã nàɖo ŋku edzi na nunɔla ɖe le teƒe ɖe le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Anya nu yi ke ta ye aɖo ŋkui nɛ be wòate anya nu yi ke ta woyɔe ɖe agblea me ɖo. Nu anya nu yi ke ta ye nye taɖodzinu yi ke nye papa be lɔlɔ̃nu ye ta ye wòva agblea me ɖo be wòate alé be ne dɔa ne wòate ayi edzi nyuie. Le Ɖela Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me, miaka míabiɔ ame ne be yeava le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ ya dzi be gbeƒã ɖo ŋku edzi na vividze kpata nɔƒe sia nɔƒe ye o, teƒe sia teƒe ye o, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ mea, wòtɔ ge ɖe eme na kpata le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ me. Nànyɔ woabe susuwo, nànyɔ woabe tamesusuwo, nànyɔ woabe gɔmesesewo, eye nàtrɔ aɖo ŋku nu dzi na wo le be woate atrɔ lé be ne dɔa ene edɔa be dzi yi be woa ŋutɔwo be intérêt wa woate aɖe asi le ŋuti eye woadzi fiaɖuƒea gbã le Yesu Yesu Kristo ŋkɔ ƒe míedo gbe ɖa le. Amen. Ke míagabia Mawu gaƒo sia me ka eƒe gbɔgbɔa ŋutɔ ne klẽ na wo eye wòaɖɔ ali míaƒe tamesusuwo bena míazɔ le Kristo ƒe dzidzi me. Kpɔ gbe dzi ado gbe ɖa. Papa Bia mi gbɔgbɔ gale gã do sia gbe gbɔgbɔ ɖa ne le biɔ ne gbɔgbɔ ne klẽ kɔkɔe. na wo. Wò ŋutɔ yi ke klẽ na klẽ ɖe edzi na Ne ɖɔ ali woƒe tamesusuwo. Aɖɔli woƒe Ne ɖɔ ali susuwo woƒe katã. dziwo. Eye woaƒe dziwo hã la ɖɔli Be na wo. tso azɔ dzi abe ƒe ya me la. Be atrɔ lãŋku si be dzi na wo. Míazɔ le Ale be gbɔgbɔ la míate me. azɔ le gbɔgbɔ be me gbɔ nɔnɔ me. Míawɔ Kristo ƒe lɔlɔ̃nu. Katã woate awɔ Kristo mía Ɖela ƒe lɔlɔ̃nu ɖeka pɛ hena luʋɔ ƒe ɖeɖe kpɔkpɔ le mɔwo katã dzi le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe, wò amenuveve ya neklẽ ɖe woƒe dziwo dzi, neklẽ ɖe nunɔlawo ƒe dziwo dzi, neklẽ ɖe woƒe yɔyɔwo ƒe dziwo dzi, neklẽ ɖe woƒe tsatsawo ƒe dziwo dzi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tso ɣeyiɣia mea, míedo gbe ɖa hele do gbe ɖa le biɔ vivi dze kpata egbɔgbɔ kɔkɔe ɖɔli woabe dziwo hã na wo lãku si be dzi eyi ke nye bɔbɔnyenye be dzi ale be wo ŋkɔ dzi ne kɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa le. Ke míagadze agabia Mawu ƒe amenuveve mavɔ ma, la grâce éternelle, eye akpe ɖe wo ŋuti ye woanya be ka yewo hiã na dukɔa. Míbia Mawu ƒe amenuveve mavɔ ma na wo le gaƒoƒo sia me. Papa mi gba le do gbe ɖa. Kɔ gbe dzi ado gbe ɖa teƒe sia teƒe ye le. Do gbe ɖa le nɔ ɖe tagabusame. Bia Mawu ƒe amenuveve mavɔmanawo. Amenuveve ya akpe ɖe wo ŋuti bene ka woate ɖe dukɔa ŋuti. Akɔ dukɔa ƒe nyawo akɔ yi na Mawu. Papa, wotɔ ge ɖe eme kpata eye nàna wo amenuveve ya be woate azɔ le eme hena edɔ nyuiwo ƒe wɔwɔwo le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me bena nu sia nu yiwo katã wòawɔ Míehiã be eye woate anya nu yi ke ta ye woge ɖe dukɔa gbɔ, woate anya nu yi ke ta ye wotsa wo ɖe dukɔa gbɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ale bena wò ŋkɔ tsi ɖe kɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eva me nenema. Míagayi tsia gado gbe ɖe gaƒoƒo sia me. Biblia be wo ŋutɔ ƒe profit personnel ko dzi wole eye womekɔ dukɔa tɔ kɔ de dɔwɔna me o. Ke míabia mɔ le gaƒoƒo sia be gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ ye ƒoe ɖe wo nu be womegawɔ Mawu ƒe egɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ ye meka wonekɔ wone woneku ɖe dukɔa ŋuti alo wonekɔ dukɔa ƒe nyawo kɔ va yeƒe ŋkume. Wa nu sia nu ye mɔxenu la mɔxenu ɖe ɖe la le wòtrɔ ya. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ ye lé woƒe dzi de ɖe asi be womete ŋu kɔna womete susu na dukɔ la wòtrɔ ya. Gbɔgbɔa ne ƒo kponogo. Gbɔgbɔ ne ƒo kɔ gbedza do gaƒo sia me. Kɔ gbedza do gaƒo sia me. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Nu sia nu ye lé woƒe dzi. Ye wolé woƒe tamesusuwo. Ye wɔe be ka woɖena lɔlɔ̃ ɖe dukɔa dzi. Yehowa le wòtrɔ ya. Do gbe ɖa gaƒo sia me. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me be gbɔgbɔ ma edome nekple yeƒe dɔwɔnɔ dome nekple le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be nɔƒe sia nɔƒe yo, afi sia afi yo, le Yesu ƒe ŋkɔ me eye wò ame sia amina ɖe le gaya mea, míele do gbe ɖa be gbɔgbɔ makɔmakɔ ɖe ƒe eye wole do ha kple woa, papa wo ne ɖe ga wo vi dze, wo ne kpɔ ga ɖeɖe le woƒe asiwo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ɖe ƒe eye wole ɖewo ɖe le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ya mea, míedo gbe ɖa woaƒe dɔwɔnɔ nu so le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Enye be ame nenema ɖe. Amen. Míagayi gbedodoɖa dzi. Agado gbe ɖa gaƒoƒo agabia Mawu ƒe dzo, edzo xɔasi ma be ne aya sia aya ye le ƒoƒom le nunɔlawo ƒe agbe me eye na be ke malimali le wo si ke malimali la míbia be ka Mawu ƒe edzo ɖe fia ya mawo katã. Edzoa ne fia yawo katã aya sia si le ƒoƒom tso xexe kponea katã me nord, est, ouest ye Mawu ƒe dzo ne bi ne wòafia yawo katã kɔ godzi ado gbe ɖa. Aya sia ya le ƒoƒom eye nye ke malimali eye tomaɖomaɖo nuteƒemawɔmawɔ aya sia ya wòtɔ ya aa gbɔgbɔ ƒe dzo netsi ayawo nu edzoa nefia ayawo ayawo netsi ayawo netsi gbɔgbɔ gaƒo sia me wòtɔ ya be aya sia ya aya sia ya eye le nunɔlawo ƒe agbe me. Eye wole yi edzi, eye le wɔ dɔ, ele ƒuƒuwo, le Yesu ƒe ŋkɔ me, papa ɖoɖo ne zi le woa nu, eye gbɔgbɔ yiwo de megbe na ya, ezo negbe ɖe wo me, ezo negble wo dome, woabe dɔwɔnɔ dome negble le wo amesiaminawo ƒe agbe me, le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, etso eya dzi la papa, le ƒe ya mea, woabe dɔwɔwɔ nyuia, wo nu nyɔ sɔwu sã eye yewo va yi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, míedo gbe ya ɖa nenema, be neva eme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Míagadze agado gbe ɖa abia Mawu be ga ne ƒã ye ŋutɔ ƒe gbɔgbɔ. Gbɔgbɔ ye wɔnɛ be amenuveve ƒe alo ɖeɖe ƒe gbɔgbɔ. Woanya be ɖelawo yewonye. Bia Mawu be ne ƒã ɖeɖe ƒe gbɔgbɔ le wo me. Kɔ gbe dzi mído gbe ɖa. La Yesu míegba le do gbe ɖa le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Míenya be míaɖe luʋɔwo, míaɖe dukɔ ya. Wo amesiaminawoa míeva le ame ɖe le do gbe ɖa be gbatrɔ ƒã gbɔgbɔ aɖe me na wo. Gbatrɔ ɖo ŋku edzi ne míawo katã bena luʋɔwo be ɖeɖe ta ye woyɔ mí ɖo. Luʋɔwo be ɖeɖekpɔkpɔ ye ta ye woyɔ mí ɖo. Eya ta le Ɖela Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ mea, míedo gbe ɖa fifidze kpata be ƒe ɖe mía me. Ƒe ɖe wo amesiaminɔ me, fi sia fi ko le yo, ƒe ɖe wo me kpata le Kristo ƒe ŋkɔ me. Be ɖe sia ɖe yo katã ye nye dɔdeasi tɔxɛ yewoawɔ ye nye luʋɔ ɖeɖe ƒe dɔdeasia. Wò ŋutɔ ɖo ŋku edzi na wo eye nànyɔe le wo me kpata hena dɔ nyui ƒe wɔwɔ le Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Ke míagayi dzi ado gbe ɖe gaƒo sia me abia Mawu be nekpɔ nublanui dɔ nunɔlawo ye wòaɖe dukɔ ya to woƒe bɔbɔenyenye me. Kɔ gbe dzi ado gbe ɖa. La Yesu míegale do gbe ɖa le bia wò Ekpɔ nublanuikpɔkpɔ nublanui ya. na wo. Na wò Ekpɔ ame nublanui na dzata wo. ame siaminɔ. Etsɔ ƒe vodadawo katã ka Fi wo sia fi ke wole yome. eye Nyɔ dɔme ɖewo eye aɖe nàve dukɔ woanu. sia. Elabena àte ŋu Mɔ aɖe ne kpɔ dukɔwo nublanui na wo. katã le wò lɔlɔ̃nu me le Ɖela Yesu Kristo Yehowa ƒe ye wò ŋkɔ me. ame veve Ale be wò amenuveve ya eye ke nye ɖeɖe ƒe dɔa nege ɖe eme kpata le ƒe ya me be luʋɔ geɖewo nekpɔ ɖeɖe le ƒe ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye nu sia nu yiwo katã nawɔ wò ame siawo dzi kaba ame geɖewo wonege ɖe agbe mavɔ ƒe agbegbexɔ ya dzi eye wò ŋkɔ ne wòakɔ le wo katã me le Ɖela Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa tsɔ wò ame siaminawo katã ƒe vodada yawo ke wo Nu sia nu si ase veve le wo katã me le Ɖela Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ dzi elabena nu sia nu yiwo katã wɔna ava ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ aɖe ɖe go to woa dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi eya míegale do gbe ɖa le yeƒe amenuveve agbɔsɔsɔ ya me katã le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔa dzi. Amen. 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 Alléluia. Amen. Nous bénissons Jésus-Christ de Nazareth. Eya Yesu Kristo. De Esaïe chapitre 56. Kafi ne míatsɔ gbea na mia, medi be woaxlẽ Yesaya ƒe agbalẽ 56, ta 35 le verset 9e. kpukpui asiekelia. Ésaïe 56, le verset 9e. Vous toutes, bêtes des champs, venez pour manger. Vous toutes, bêtes de la forêt. Continue, verset Le 10. verset 10. Ces gardiens sont tous aveugles, sans intelligence. Ils sont tous des chiens muets, incapables d'aboyer. Ils ont des rêveries, se tiennent couchés et m'ont assommé. Le verset Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ la me. Quand il arrive à quelqu'un d'acheter un chien, Nenye be ame aɖe va yi ƒle avu, l'objectif de ce monsieur, bien de cette dame, c'est que le chien puisse l'alerter. Amen. Nene ame aƒetɔ alo aƒenɔa ƒe etaɖodzinu bena avua ne wòakpe ɖe eŋuti. Avua ne wòa ne wòahɛ ne wòanɔ Alléluia. Amen. Quand le monsieur, bien la dame est dans la chambre intérieure Nenye be aƒetɔ ya alo aƒenɔ ya le exɔ mea, et qu'il y a un danger qui va arriver, nenye bena afɔku aɖe pas aboyer pour que le propriétaire puisse savoir qu'il y a quelque chose qui est anormal. Ehiã bena nene ƒe avua ne de asi wòwò me bena avutɔ ne wòanya bena nane gbɔna. Il y a quelque chose qui est anormal. Nane mele dzi yim nyuie o. Amen. Amen. Mais si au lieu d'aboyer, Vɔ ne gaƒoƒo me ke wòawo. Et si le chien est resté couché, endormi, Eye nene ƒe avua mlɔ anyi le alɔ̃ dɔma. Il commence par faire des rêves, vous allez le voir en train, oh, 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 dans le sommeil. Eye wòda asi drɔ̃ kuku me ke le xɔxlɔ̃m le alɔmea. Le voleur va rentrer dans la maison et va voler et repartir sain et sauf. Fiafia la ge ɖe aƒea me eye wòafi nu si ke dzroe eye wòagatrɔ adzo. Le prophète Esaïe n'est pas en train de parler des bêtes des champs, gbemelãwo. Profe nyagblɔɖila Yesaya mele nu ƒom ku ɖe gbemelãwo ŋuti o. Mais il est en train de parler aux sentinelles de Dieu. Va ele nu ƒom ku ɖe Mawu ƒe sese ɖe lãme, Mawu ƒe gbetakpɔlawo ŋuti. Alléluia. Amen. C'est eux qui doivent être éveillés. Egɔme nye be Yawe ɖo la nɔ ŋudzɔ. Et c'est eux qui doivent alerter le peuple maintenant. Eye Yawe la kpɔ dukɔa ta. Pour leur dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas, il faut être éveillé pour ne pas être endormi. Eye woagblɔ na dukɔ bena nane mele dzi yim o, bena woanɔ ŋudzɔ be womegada alɔ. Alléluia. Amen. Malheureusement, la Bible dit qu'ils ne voient point. Nublanuitɔa, Biblia le gbɔgblɔm bena womele nu kpɔm o. Et ils ne connaissent rien. Eye womenya naneke hã o. Quand tu ne vois pas, comment est-ce que tu peux dire à quelqu'un qu'il y a un malheur qui arrive? Nenye be mele nu kpɔm o ɖe, aleke nàgblɔ na ame ɖe bena dzɔgbevɔ̃e gbɔna? C'est le problème que nous avons dans le corps de Christ aujourd'hui. Eyae nye kuxi míɖo le Kristo hamea me. C'est le pasteur qui doit être éveillé avant que l'église soit éveillée. Epasɔ ye ɖo la nɔ ŋudzɔ ye hamea tse la nɔ ŋudzɔ. C'est lui qui doit aboyer, mais s'il n'aboie pas, il commence à faire des rêves, comment avoir des grandes voitures, comme le pasteur Philippe l'a dit tout à l'heure, comment avoir des propres intérêts. Parce que quand nous continuons le verset, à la fin, on a dit qu'il cherche leur propre intérêt. Alléluia. Amen. Nenye bena nene kplɔlawo ŋutɔwo da wole alɔ womete le aƒa dom o. Vɔ wole alɔ dɔ ye wole dro ku bena wole eʋu gãwo, awu gãwo, wole yewo ŋutɔwo wo ɖokui tɔ dzim. Alors vous allez voir que cela ne peut pas marcher. Míakpɔe bena nu ya mate ŋu ayi o. Qu'est-ce qui peut arriver à un chien au lieu d'aboyer, il commence par rêver à un ours sur un dépotoir? Nu ka la dzɔ kaka be avu aɖe esi ke wòada wòawua wòanɔ dro ku ku eƒu xoxo ɖe yi ke le kɔkɔli dzi o. Ça veut dire qu'il y a des forces internes qui ont agi sur lui. Eya gɔme nye bena Alors nous allons prier, nous allons demander tout ce qui empêche le pasteur de faire son œuvre comme cela se doit. Seigneur, aie pitié de nous et enlève cela. Élevons la voix et prions maintenant. Lève la voix et prie, lève la voix et prie, lève la voix et prie. Nous ne devons pas être des rêveurs. Eye wonanɔ zikplɔla la dzi be mate awɔ eƒe dɔ, mate anɔ ŋudzɔ abe gbetakpɔla ene oa? Míedo gbe ɖa be kpɔkplɔe nàɖe ya ɖa le mía dzi kpata, nàkɔkɔ eyawo ɖa le mía dzi, eye wole mía dzi le gbɔgbɔ me abe agba ene, eye le te ɖe mía dzi mímate asi te atso kpla ɖe nua dzi oa? Míele do gbe ɖa be Au nom du Seigneur Jésus, nous allons prier maintenant que tout autel familial qui nous empêche d'être éveillés, de devenir un feu dévorant pour pouvoir faire l'œuvre de Dieu, que l'autel soit fendu ce soir, au nom de Jésus. Élève la voix et prie maintenant. Míegba le do gbe ɖa le Kristo ƒe ŋkɔ ya dzi be vɔsamlekpe ɖe kpe yi ke ne le míaƒe ƒomewo me, ele míaƒe aƒewo me, le míaƒe dzɔsoƒowo, eye wòle tsitre ɖe eƒe amesiaminawo ŋuti be eye woxɔ yɔyɔ le ƒome me ta womate ŋui oa. Papa vɔsamlekpea míedo ɣli tsi tsitre ɖe wo ŋuti. Wone gba vividze gbata le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wone gba vividze gbata. Vɔsamlekpea maxe mɔ ne yɔyɔ ya o, maxe mɔ ne ministère o, maxe mɔ ne gbedeasi o. Ya ta le Yesu ƒe ŋkɔ mea, míedo ɣli tsi tsitre ɖe wo ŋuti. Wone gba vividze gbata le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ me. vous venez d'écouter l'heure de la rédemption. Míese kpekeke ɖe ametaƒe wɔnawo. Et ce soir, vous avez eu la grâce euh, d'écouter le révérend Béni Amos Godfest. Eye wòtrɔ yi amenuveve wònye na mi be miese révérend Béni Amos Godfest ƒe Vous avez également écouté la voix du pasteur Timothée, celui qui s'occupe euh, de Émile s'occuper. Eye miegase Pastor Timothée, ame si ke nye Sofie ƒe ƒe hakplɔ hamedzikpɔla. Et ce soir, il est là avec son assistant, l'évangéliste Rémi. Eye wòtrɔ ya ele kpakple be gadɔwɔla eh, frère Rémi. Évangéliste Rémi. Mawunyakakala Rémi. Et vous avez également écouté la voix de votre humble serviteur, le pasteur Philippe Di Papa. Eye miegase miaƒe subɔla eh, Philippe Papa Gogo. Celui-là qui s'occupe de l'église. Eye ame si eyae nye ame si ke le ekɔdzi hamea kplɔm. Et J'ai été interprété par l'évangéliste Etona Marie. Eye ame si ke dze kpegɔme la hã ye nye évangéliste Etona Marie. Si Jésus tarde à venir, vous allez également nous retrouver à partir de la semaine prochaine pour les thèmes que nous avons pour cette nouvelle année. Eye nenye be Yesu tsi me ne Yesu tsi megbe metsi megbe va wa miaga miase miakɔ nyitsɔ le etanya si ke míeda ɖi le mia me. Woyra mi. Shalom, shalom, shalom. Shalom.